Via si gira, attenzione. Voy a andar con María López. Va bene, pronti?